Otra fórmula poderosa como antioxidante es Celergy Boost. No solamente es una concentración alta de los mejores antioxidantes que usted encuentra en la naturaleza, sino que también es un estimulador de la oxigenación celular y la producción de energía. De tal manera que la persona no solamente va a mejorar la desoxidación de radicales libres a nivel celular, sino que también va a tener una mayor producción de energía. Desintoxicamos, nutrimos, activamos y desoxidamos.